Sunamura Thanani Bising Phekjaknai Amchayo Manka Kabangma Rangmorokni Phekjaknai Manikhani Sunamura Thanani Police Hujakok Timamani Sunamura Thanani Bising Phekjaknai Aralia Gram Panchayat Amchayo Shipajula Hangkor Police NCB STF Tei BSF ni Kathalai Mumbai Abyan Khlai Malkhung Bisingo Manka Kabangma Rangmorokni Phekjaknai Manikhani Hor Aichok Jora Nishimi Amchayo Abyan Khlaika Police O Abyan Khlai Mungni Jorabo O Amchaini Lama Kinaro Kerengsa bukja Thaio Hondayon private malkhung bisingo rutumung khlai mankha kabangma Rangmorokni fancy deal malkhung number TR03E0798 te a Phekjaknai Manikhani ni hati rangmari 20 lakh angnai hne sai mankha yang NCB Juwanrok malkhung number te malkhungo JJ parcel bisingo Phekjaknai Manikhani mankha abobai Phekjaknai Manikhani yaktun khlainai rokno Detect Klaiban Kahnibo Shaiman Kha Tabuk Faine Shalo Police Rock Phekjaknai Manikhani Yakton Klainai Rokno Romy do Mano Abuno Tabuk Sungmung Kotor आप लोग भी थोड़ा हेल्प कर दीजिए ना भाग जाए तो भाग जाए आप लोग हम लोग ये दिखा रहे बारिश हो गया ना ज़्यादा फोटोग्राफी करते खुलुमखा त्रिपुरा हास्ते निचोत लुकुरग्न दिवाली